Oke guys, ini pekerjaan kami ketika hari libur untuk membantu ngarit untuk memakanin domba. Ya, gitulah aktivitas kami hari Minggu biasanya. Hari biasa juga kita ngarit gitu. Oke guys, kita lagi ngarit. Sementara kita lagi ngarit gini, ya kita sambil mencari burung ya. Tuh teman-teman saya lagi cari burung tuh. Kita lihat. Pakai kartapel.
kita udah kena satu burung, kena kakinya. Sama asoleh. Sama asoleh di ketepel ya. Ketepel sama kakinya. Kena sama kakinya. Ya. Tadi burungnya lagi diam di mana? Diam di tangkal. Diam di tangkal. Lalu sama asoleh di ketepel gitu. Iya. Kena kakinya ya. Iya. Ini dapat satu burung ya. Iya. Ini mau dimasak, mau dipelihara. Dipelihara. Pelihara. Nanti dikasih makan apa? Nasi. Nasi sama ayam goreng apa? Nasi sama daging. Sama daging. Jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya. Almond Squad.